Cia. Imo awak nan kanduang jo tukang goyang, tak dapek pambagiannyo, pai samalam ko. Tolonglah tinggalan pulo, bela dek apak. Kak 2000 dek apak, bayia kialu. Kak 2000 dek apak, bayia kialu. 10 kali kan. Ode apak, apak, ambo danga kadela. Tukang oyak, oyak apak, alun babari. Yang iko bialah indak. Di siko mangko nan dapat pulang, doi ati. Di siko mangko, doi ati. Beko diambiak urang ulo-ulo, ah. Jan aja. Oyalah ado dapoi, oi nan kaduo. Anak biru, dapoi, tolong cobokan. Kalau co iko, dapoi, ada akianyo. Tambah sumangek beta, batambah malam. Tambah sumangek beta, oi kawan. Ronald Minang Palala. Ini ada masalah ya, ya. Batanyo Amelia, ka bakeh daboi, bangeh di mayor inyo, indak nyo nampak. Di siko mutasi daboi, tanah buah sampai. Pai awak nan ka pareson, oi urang inang, awak katuju beda, oi urang inang. Kita tinggalkan dulu ka lagu manjo dan ka nan berikut kita bari permintaan nampaknyo dari Tungganai Alek Gurau kito bana, dari Kapundan Tuo Guguak Pariangan, basaluang dangdut kito jo lagu Panarakan Kapundan Tuo, Talago Biru, lagu bakarakan. Dan sekali lagi ucapan selamat datang, selamat bergerak, salam syukur kepada tamu-tamu undangan kami, dunsanak Pagaro Tigo Luak nan lah maluangkan waktu menghadiri acara bagurau samalam suntuak dalam rangka syukuran pernikahan anak keponakan kita. Ya, kita agiah lagunyo Talago Biru. Dan kebetulan acara kita pada malam kini di pulo dek YouTuber-YouTuber kita, ado Bang Beni ko, Bini Kapro dari Dharmasraya, Minang Palala ko Bang Ongal, dan bitu pulo channel Mason Channel. Alhamdulillah, malam ko nyo tigo YouTuber kito nan maliput acara kito pada malam ini. Nah, kito agiah dulu Talago Biru. Melia Cimel Channel. Oh, iyo lo. Ndak, ndak, ndak. Nah, ndak, tapi masuknyo ke satu. Awak masuak siko nah. Kaluan gulo-gulo ko, beko urang mintak gulo-gulo. Nah. Ko tampek sawer kami. Sawer kami. dari Pak ka tuan rumah, bapasan ka tuan rumah nan banamo Pak Saleman, tukalah sabuah tujuah kopiah lah ya. Tolong aja. Datu kito dalam mulai marumpun. Kito tinggakan dulu Talago Biru dan kito jalang pulo dunsanak kito dari Padang Panjang, kodo ketua Porbi kito Pak Ji Mahendra dari Padang Panjang, Siriang jo Pacah Mani. Bakandak lagu basaluang dangdut, kito baliak jo lagu panaragaan Pak Haji Mahendra, sarato Pacah Mani 50.000 lagu bakandakkan ka tukang panciang lagu nan bamintak. Dan sabalun lagu ka dilenongkan dari Ketua Porbi Padang Panjang Pak Haji Mahendra dan Pacah Mani mangucapkan salamaik bagora samalam suntuak. Salam kapado dunsanak-dunsanak kito, kawan sapagurauan, pacandu talang saruih nan cinto saluang jo dendang, pagaro tigo luak, nan lai datang pado malam ko dalam rangka acara syukuran pernikahan anak kamanakan kito. Jadi bawah tungganai payuang jo kapundan tuo kito batamu pado malam kini. Kito paarek tali silaturahmi kito badunsanak, balawi bagora saluang jo dendang. Ya, tolong sadikit kito agiah kandak dari ketua kito Pak Haji Mahendra dan Pacah Mani, tukang panciang. Aia angek di Padang Gantiang, di sinan tampek pamandian, rami dek anak mudo-mudo. Ingek-ingek dek jo tukang panciang, saketek umpan nan ka makan, nyawo di badan taruahnyo. Kito agiah lagunyo, tukang panciang. Ado pasan dari tuan rumah, dari sapangka gurau kito, Kapundan Tuo dari Mak Malin Cayo bana. Ka ateh Sri baliak dulu. Tolong Bapak ambiak bijuang pantun. Sabalun kocak ka ateh, naiaklah Lia sana buliah, ko pasan dari tuan rumah dari Kapundan Tuo, dan tolong Lia dendangkan Pak Wali kito, Pak Wali Nagari Simabua tu, Joko. Permen. Ko pasan pacah manih, siriang Pak Haji Mahendra nan bakandak lagu iko. Naiak Sri baliak dan tolong Bang Anton Dagang Sakato tolong Sri datangkan. Sri, katolah Sri baliak. Dan tolong pulo Sri patengahkan pacah manih. Sri kan tahu kalau dulu marauknyo ka Padang Data. Dari Kabupaten Tuo. Lah bosan dah sejak 2008. Sekali lagi kepada tamu-tamu undangan kami, dunsanak kito, dan bersyukur kalau 2008. Dan masih di luar, sampai ke dalam dulu. Mangaruh kali. Hah? Mangaruh kali. Putra Paris, dengan rombongan Sebuah Usang dan kawan-kawan, saudara kito dari Lawang Mandailing Saripawan. Selamat datang, Putra Paris, Sebuah Usang, satu rombongan. Kalau itu tadi katokan Mak Jayo, nan baniaik ka Padang Data bukan hanyo pacah manih dan dagang sakato, Kapudan Tuo dulu kan kareh pulo ka Padang Data. Oh, matilah. Iyo. Iyo. Ya, Pak Haji, kito tinggakan dulu kalau begitu. Sabalun kito ka lagu Awai Lah Denai, ado permintaan dari si pangka tuan rumah kito tadi, dari ibu-ibu kito, dari urang dapua. Lagu barikuik ko kami minta Ison jo Bule baduet. Nan lagunyo kami sarahkan sajo. Ya, ka Bobek Karaga, salamo ko kami diajak manonton Ison jo Bule di YouTube. Nah, tolong, Ison. Dan dari si pangka tuan rumah kito ko ado saketek pasan dari Kapudan Tuo. Ison Bule ka tatompang pulo harapan kami, sabab sabanta lai kito akan mamasuki pesta demokrasi. Dan kebetulan Pak Wali kito, Pak Wali Nagari Simabua, baliau pulo maju untuak mancalon ka DPRD Kabupaten Tanah Datar. Jadi untuk itu kito minta, mohon doa dan dukungan kepada kito basamo untuak mambuang sampai pulo niat baliau untuak mambangun kampuang jo nagari. Kama lagunyo, Son, Bule? Saran ka buleh. Ya, buleh. Cakap buleh. Itu lagu awak. Jadi. Payah bana kalau lagu. Ya, tolong, tolong. Pinggang sakik dahulu. Kalau dari ibu-ibu kito, dari masyarakat Jorong Guguak. Iko dikirim. Tarago kito lai basuo. Salamo ko kami acok mancaliak manonton acara Ison jo Bule ko di YouTube-YouTube tu sajo. Kini tarago basuo lansuang, lapeh ka bana taragak sado malapeh. Jan disabuik YouTube tu, Bu. Ibu, ya. Ambo tukang elo baruak ni. Tukang elo baruak. Sajak Ison. Bakawan jo baruak. Ndak, lagu Minang. Ndak, inyo bakawan jo baruak. Ison tu viral kan sajak bakawan jo baruak. Oke, boleh. Permintaan ibu-ibu, ah. Ndak apa-apa dah. Baruak. Nah, ko nyo sangat. Ison tu baruak. Ison sawak Bule Singgalang. Ko tuan ko baruak, ah. Apa? Ah, ko nan padusi. Eh, nan padusi. Ulang lah baliak. Ulang lah baliak. Kalau dek makan ubek, tibo panyakik. Kamari lah dah. Ndak, ndak buat luang kami tu. Di Guguak Pariangan. Nah, Kampuang Rahayu Rania Balkis bana. Di negeri, desa terindah. Kampuang kami, yang biaso dibawakan Mak Sony itu, kampuang kami. Keceknyo lagu Ginjang. Sabananyo lagu ko lah bosan urang mandanga. Cuma itu inyo nan katuju. Kampuang Kak Ocha. Iyolah bosan. Kalau lah bosan, boleh kecek ka Amai lai. Ah. Bia amak bungkuih kain, Mak. Ah, aku cius, Pak. Amak tagak. Cius, kalau cius bini awak. Ah, oke, DJ. Bungkuih salam ya. Nah, apalah. Ah, apanya? Apa nak baca apa? Muak dah. Untuak apo lah guno baruak? Diulang. madok ka balakang, cibiak sek. Cibiak. Putra Piliang dari Tanjuang Barulak, selamat datang. Selamat datang rombongan pagaro kito dari Tanjuang Barulak, Putra Piliang dan kawan-kawan, samo ka dalam kito duduak, putra kito nan baru tibo. Oke, DJ Hendra Umar Anta. Sarangkak cibiak apa? Dari dunsanak kito dari Agam Bukittinggi, 50.000 dipapanjang pulo ka lagu Ginyang, kandak ibu-ibu ko tolong bulek 100 ison kito sampaikan ka Bujai. Nan partamo, kami dari Agam Bukittinggi mangucapkan salamaik bagurau dan salam kapado dunsanak-dunsanak kito nan hadir pado malam ko. Istimewa kapado si pakanjo tuan rumah dan salamat manimpuah iduik baru kapado kaduo mampalai. Dan tairiang pasan kapado Pak Wali Nagari kito, Pak Wali Simabua. Dek karano baliau insya Allah mancalon untuak wakil kito demi mambangun kampuang jo nagari, ka mancalon untuak wakil kito di DPRD kabupaten. Kami dari Agam mandoakan semoga tercapai niat baliau, lansuang niat baliau jadi wakil kito di DPRD Kabupaten Tanah Datar periode berikutnya. Dari Agam. Amin, amin. Kita bantu jo doa. Tolong, Pak. Boleh. Oke, insya Allah, Pak Rudi. Di ambo di keluarga mengaturnya. Hei, goyang anakku. Lanjut, lanjut. Oh, oh. Oh, baliak, eh. Ai, disuruah mambali gigi, nyo bali lai gigi Cino. Disuruah inyo babini, nyo bali onde gak limo. Onde, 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 onde. Ai, lah dapek gigi palasu, tiok di pasa, tiok tangga. Taragak babini baru, ndak ado urang namonyo uda. Onde, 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 onde. Ai, disuruah ka Bukik Tinggi, main ka Padang Panjang. Disuruah ka nan gadih, nan katuju bini urang. Iyo, iyo. Onde, onde. Onde, onde. Onde, onde. Hati orangnya. Apo karajo pinggan? Pinggan lenggang malengo. Apo dapek nak kapuak gadang? Lari tinggi barago. Apo karajo batik? Ado batik loncat gagah. Alah jaleh indak bapiti. Iyo pulo bini rancak. Sakali karajo batik lah. Ado batik di ateh luk balutuik. Alah paniang lah uda kini. Awak indak lah basisunguik. Ko karajo lutuik. Eh, lutuik kuciang mangunci. Alah mati kuciang takuik. Ado apo nan masam kini? Apo karajo tapak dah? Tapiak ka manapiak. Alah jaleh uda nan pakak. Ayo kanai salah dek turiak. Apo karajo tumik? Ado tumik rajo balakang. Agak tibo di nan rumik. Elok tagak dapek abang. Nyang, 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 inang bana, nyang, nyang, inang bana, nyang, nyang, inang bana. Nyang, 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 inang bana, nyang, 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 inang bana, nyang, nyang, inang bana. Bari maaf. Hei, disuruah ka Bukik Tinggi, nyo pai ka Padang Panjang, disuruah inyo balaki, inyo gaduah nak ketek urang. Onde, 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 anak SMP, onde, onde. Disuruah ka Padang Lua, nyo pai ka Padang Panjang. Banyak kan urang disuruah pinggang den lah badari ande. Sakik, sakik. Oh, pinggang den. Olah ati aden, tahu jalan den. Bila situ je dunia tampek duduak den. Ah, lah. Eh, sakik. Mami, mi power itu. Ya, kau tukang dah. Ah, cuba. Ya, boleh, Ziko. Ya, terima kasih, Susan Bule. Lah, kito tinggakan dulu kandak dari ibu-ibu kito dari urang dapua. Kalau lagu Ginyang tadi lah nyo antakan dek Ison Bule dan kawan-kawan Bule. Dan berikut, sabuah lai kandak sipangka kito lenongkan lagu Bamingkang Awai Lah Tengah. Ah. Sama tadi. Ya, tolong Bule. Ako dari Kapundan Tuo, dari Guguak Pariangan. Ah, insya Allah, basamo kito maantakan cupak ko ka labuan, gantang nak rancak tatagaknyo. Kito bantu bisuak Pak Wali kito untuak manjadi wakil kito di DPRD Kabupaten Tanah Datar. Tapi saketek pulo pasan ka Pak Wali, kalau santano sampai biduak ko ka subarang, jo gurau saluang jan sampai lupo, yo. Kan iko santap. Minyak potang bubuah. Kuah, kuah. Awai lah dengan. Surah Simpang Ribio jo Ison. Dan tolong bao Pak Wali jo Jong Pantun. Nah, tu yang doa, tolong pulo didoakan semoga sampai niat baliau ka Tubarak. Oke, amin, amin. Oi, kok banyak bana nan mamak gambar tapampang. Pak Wali Simabua yang mak pilihan kito. Pak Wali ibarat beda kayu gadang, bawa balintuang beda kami basamo. Oi, nyampang kok sampai Pak Wali ka subarang. Oi, jaso jambatan dek apak, oi, tanah subarang. Kok indak bana denai sato mamiliah, nan jodoh Apak Wali ditolong juo. Oi, kok dunsanak Apak Wali kok lah dipiliah, oi, Pak Haji Mahendra mak piliah pulo. Oi, batas sirong, oi, darah di dado, mancaliak Pak Wali, oi, kacomato. Oi, nan dek dunsanak lah rusuah pulo. Oi, lah kawani ka sampai juo. Awai lah denai, oi, amak, awai lah denai. Awai lah denai, oi, amak, sakali nampo. Nah, ko dari Pak Wali tu. Terima kasih atas dukungan dan doa dari dunsanak-dunsanak kito. Kalau satantang itu jan ragu. Kalau santano sampai biduak ko ka subarang, nan jo gurau saluang indak ka lupo doh. Tapi pasan Pak Wali, di antaro nan belang balimo ko nama, nan satu sampai tigo, nama rando tu. Oh, jadi ambo ndak sato je tu, ambo saya lakang ni. Ison ka marando nan, iyo Pak Wali. Oh. Nak urang Koto Subarang. Ah, ko pasan untuak Pak Wali, nak urang Guguak Subarang. Manurun ka Singkaladi, kok sampai biduak ka Subarang. Nah, duduak Pak Wali di nan kanan, Guguak bajalan di Gurumuni. Jan ragu Pak Wali pasan damir ka Pundan Duo. Dan bitu pulo kapado dunsanak-dunsanak kito di sampiang kito dukuang Pak Wali. Iko ado pulo calon kito, Pak Wali untuak DPRD Kabupaten Tanah Datar. Kito dukuang pulo calon kito untuak DPRD, untuak DPR Provinsi Sumatera Barat, ko ado Pak Haji Mahendra. Dan banyak maju pulo untuak mawakili kito untuak tingkat provinsi. Eh, caliak sajo, Pak Haji, tapi ka tapi. Itu nan ampek tigo, eh, samalako. Oi, awak iyo, onde sabana gadi. Oi, baru ampek tigo, cando nan iko. Alah diagiah. Awai kawai, lah panjang pulo beda ka lagu iko. Asalnyo lah Haji Hendra niaik sampai. Emma Joni, Joni. Sabanta, ado pasan dulu ko dari Padang Panjang, dari Pacang Manih, dari Sabang. Ya, Amir. Dari Pak Haji Mahendra, kito bapanjang pulo. Dan jan lupo dunsanak, kito dukuang pulo Pak Haji Mahendra untuak wakil kito DPRD Provinsi Sumatera Barat. Insyaallah baliau ka maju mawakili kito. Ya, tolong Ayu. Kito antakan pulo Pak Haji Mahendra untuak mawakili kito di DPRD Provinsi Sumatera Barat periode bisuak. Kadangakan mana Pak Haji Mahendra, dek Ayu lupo-lupo ingek samalam ko. Elok basalam, onde lah kita. Buliah nak tahu, onde urang basamo. Sabalum Bapak Haji, sangat sacinto Ayu di masyarakat Guguak. Ah, basalam sajolah, Pak Haji tagak ka muko, ndak jadi pulo dek dunsanak-dunsanak kito, dek dunsanak Ayu. Salam berai nampak, eh. Bia kalau ka duduak-duduak sajo di siko, ka pulang yo. Bia Pak Amir mintak ka nonton ka dapek. Tolong dia, kateh tanabu lai. Dendangkan bana Bang Joni, bao dujuang pantun. Baa Bang Joni ka dari tagak. Dek, tapi ka urang rumah, tidak ya? Ya, ko pasan dari Daboy, cubo, ya. Tolong dendangkan Bang Joni dari Tebo. Aduh, dia tagak basalam je, ya, nama tapi urang rumah lah. Sabuah dipasan Pak Amir Pakunan Tuo, Daboy. Tapi maklum ya, urang rumah.